أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين. فأخذتهم الصيحة مصبحين. فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. صدق الله العظيم. Toi hás gorí onorár muúntu zodi e bídiyo foijjé dé óile onorá fottí ezzone sóafor asé bídiyoré céar gorí diba. Toi onorá eskrinor mazé dehór añárar dhákottu duwá háfes sáb asé, ítara añáráre dawot diyé, ítarar dawotoré kobul gorí aré ítarar ekzon hánar mazé aigiyé goi. Tóile kiyólla bóli dawot diyé dé, añára kiyólla aiccí dé, onorá already buzí faijjó, bídiyo saiyaré. Toi onorá fottí ezzone añárar hotáginoré fúnibolla kucíc goríba cúru óite ahéri foijjónto, ar bídiyoré hámaka céar gorí diba, zedún musolman bái boináin ókkole e bídiyo saibó, taráye kessú buzí faribán. Tóile ekzon hána yiánor mazé kessú komzuri asé dé yíanollá bóli añáráre dhahaiyaré ainné, komzurigín onorár muúntu tulí dóriyoum, onoráye saiyaré, onoráttu zodi cé modot gorá foredde óile onorá modot gorí faribá, zodi cé modot gorí nofaró, thiañ foicá loi borái nofaró, bídiyo hámaka céar goríyaré oinno uggúa báiyor hañsé foóñsai diba, tuáñr uggúa céaror zoriya ze honó uggúa musolman bái boináin dé ekzon hána yiánor mazé kessú modot gorí faribó. Toi yiánor mazé asé mani, mani báñs uri giyé goi, toi baade za asé riyal nái, baade za asé solar nái, beteri nái, toi mani za asé íin loi aró hoctho faidde eriya. Ek lombor mazé añáráttu solar adde mani za asé beteri za asé beci behót ki óiye, zoruri óiye. Asé yiánor mazé fonná forai nofaridde, becadiya mani ki foredde, zor foredde, yiánor zoriya mani za asé beci ocanti óiye, tokolif óiye, fuain óiye beci. Te raitta táite za asé, zaga loi aró za asé ocanti óiye, te yíanolla bóli añára fonná forai nofaridde. Ziyán niki sal asé, sal yián dile ar baindile hoto bosór ani ki óibo? Yián baindé de za asé, hefzohána mani 7 bosór lota óibo. 7 bosór age dile thoin. 7 bosóror bútore honókiye baní diyé dé endilla yó nái, zura diyé dé endilla yó nái. Ekbar baindé de bana, ekbar mazé zura diyé. Tóile ehón, mani zor dile, zor gole, ji, mani zoror thaimor mazé fuaindóre forai nofaró. Ji, ji. Tóile ze honó uggúa báiyaindóttu zodi cé ekzon hána yiánor mazé thoin dito mone hoódde óile, onorá zodi faródde óile, kessú thoin diyaré ekzon hána ganoré zodi baní doódde óile zor noforibó, ar fuaindóne cúndor gorí Kuran Córif fori faribó. Ji, ji. Tóile yiánor baade onottú ar kiyór zorurot? Yar baade añáráttu solar za asé, mani zorurot, beterir zorurot. Ze honókiyóttu zodi cé báiyain solar adde betari loi dito mone hoódde óile, endilla Islam dórmor fektorir mazé onoráttu beca beci faida óibo, tuáñr amolnamar mazé zetodin niki tuáñr gún bebohár goríbo, etodin foijjónto Allar dorbaror mazé tuáñr gún síra goríyaré sóaboré lekí rakíbo. Ze honó uggúa báiye kucíc goríba solar adde betarire di faro fán. Tóile onorá eskrinor mazé dehór fuain zedún niki eçé ekzon hána yiánor mazé foré, cóñço óite dhoóñr óite bekkún ehón házir asé. Tóile kessú fuainde de asé balúcororé Kuran Córif diyaré fonnáre forér, ar kessú fuainde riyal diyaré Kuran Córiforé forér. Tóile ze honó uggúa báiye zodi cé fuainde Kuran Córif fori fare fán riyal zu gorí di faródde óile, óite fare loi di faródde óile, beca beci behétor óibo. Onorá eskrinor mazé dehór misá hotá noó, honókiyoré bóut dibolla endilla yó noó. Onorá bídiyor mazé zendilla dekór endilla komzuri loiyaré onorár muúntu bídiyo ibáre tulá giyé. Onorá ze honó uggúa báiye zodi rahámot goríyaré deódde óile, balúcororé nodi riyalororé Kuran Córiffún diyaré cúndor gorí fori faribó. Toi onorá tó ekzon hána yiánor hálotoré dehór, sairó dhákottu ziín niki gíra asé, gíragin ó báñgi giyé goi, onorá dehór, ziín haim accíl haimín báñgi giyé goi, e hátgana zuún gíra accíl gíragin ó báñgi giyé goi. Ze honó uggúa báiye zodi olfo solfo bac kiniyaré otóba thoin kiniyaré gíragin di di faillé yó, yá yó beca beci behétor óibo. Toi fottí ekkán ziníc honó ekzone di nofaré, ekzone dito sailé bóro zaibó goi. Mani endilla kessú báiyainde riyal kini di faillé beca beci behétor óibo, ar kessú báiyainde endilla thoinot zu gorí diba, ar kessú báiyainde solar adde betarit zu gorí diba, ar kessú báiyainde mani sairó dhákor gírat zu gorí di faillé beca beci behétor óibo. Ekzonottú don honó cómbok noó. Dóro ziín niki báiyain ókkol bidecót mazé asé, ítara yó mani ódode ham gorí ar ottór óre sole dé endilla, taráttu honó zoma táke dé endilla noó. Tarforeyó Allar uore niyot goríyaré añárár koumor fuainde fonná foredde hoi, añárár Islam dórmor fet fiçít mazé añáráttu diya forer hoi dile fare de. Ze honókiye e bídiyo saiyaré inkar nogoríba, tuáñr nizor ham buli hoiyaré kucíc goríba, kucíc goríyaré bídiyoaré becá becá cíyar gorí diba. Tuñí di nofaró, thík asé, tuáñr uggúa cíyaror zoriya uggúa di fare de endilla báiyainde e bídiyoaré sai faribó. Toi ze honó uggúa báiyattú zodi cé ek zóhana yiánot mazé kessú modot gorá foredde óile hoiyé de éçe bítore, toi éçe háfes sábor lombor tákibo eskrinot mazé, íbar loi lombor íbar mazé kol mari hotá hoiyaré onorá aró cúndor gorí zani aró ek zóhanar gán saiyaré onorá di faribá.